L'autre jour, dans mon courrier, j'ai reçu un papier. J'en suis, je vous le dis, j'en suis resté tout pâle. On me disait tout dré d'aller me présenter à la caserne qui se trouve dans mon quartier. Je m'en vais donc là-bas et je leur dis, c'est moi, je viens ce matin pour voir de quoi qui retourne. On m'a donc fait entrer et je leur ai demandé à voir celui-là qui m'avait convoqué. Me voilà dans un bureau qui était pas ben beau. Il y avait, c'est vrai, une petite secrétaire avec un uniforme qui collait à ses formes. Je m'en suis senti bientôt ragaillardi, mais il y avait aussi un militaire assis qui me dit, mon petit bas, qu'est-ce que vous venez faire? Moi, j'y ai répondu, c'est qu'on m'a convoqué. Monsieur soldat, c'est pour ça que je suis là. Une espèce d'abruti, qu'est-ce que vous avez à rigoler? Hein? Garde à vous, c'est plus vite que ça. Vous croyez-vous chez tonton, hein, ou au lido? Vous asseoir devant moi? Non, mais ça se passera pas comme ça. Debout, sans retard, où je vous fourre au mitard. Moi, j'y ai répondu, je suis qu'un jeune conscrit. Y a pas d'offense si je connais pas l'usage. Je vous voyais assis, je me suis assise aussi. Voici pourquoi j'agis ainsi. Je me suis relevé et je lui ai avoué que j'étais pincé pour sa petite secrétaire. Puis j'ai voulu savoir si elle sortait le soir et si les bleus avaient le jeudi pour eux. Il est devenu tout noir, c'était pas beau à voir. Il s'est levé et m'a botté les fesses et puis il m'a conduit chez un ami à lui, un adjudant qui m'a fourré dedans. On m'a rééduqué toute la matinée. L'après-midi, j'ai balayé les chiottes et ça a continué. Pendant des mois entiers, ça jamais j'avais tant balayé. Quand je vois les autres gars marcher sans se tromper de pas, je me dis que moi, je suis un incapable. J'ai pas de goût au fusil et dans ma compagnie, on me dit que je suis le plus con des conscrits. Ils me l'ont répété pour faire un bon troupier. Obéissez aux officiers de carrière. Dubois est adjudant, lui, il finira lieutenant. Pourvu qu'on trouve moyen de vivre 100 ans pour émerger durant un seul commandement. Travail constant, devoir et discipline. Moi, si pendant 20 ans je balaye les latrines, je vois pas pourquoi que je serais pas commandant. Il est terrible, le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce petit bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Elle est terrible aussi la tête de l'homme. La tête de l'homme quand il se regarde à 6 heures du matin dans la vitrine du grand magasin. Une tête couleur de poussière. Ce n'est pourtant pas sa tête qu'il regarde, l'homme, il s'en fout de sa tête, il n'y pense pas, il songe. Il imagine une autre tête, une tête de veau par exemple, avec une sauce de vinaigre, ou bien une tête de n'importe quoi qui se mange, et il remue doucement la mâchoire, doucement, et il grince des dents doucement, car le monde se paie sa tête, et il ne peut rien contre ce monde, et il compte sur ses doigts. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cela fait 3 jours qu'il n'a pas mangé. Depuis 3 jours, il a beau répéter, ça ne peut pas durer, ça dure. 3 jours, 3 nuits sans manger. Et derrière ces vitrines,
ses pâtés, ses bouteilles, ses conserves. Poissons morts protégés par des boîtes, boîtes protégées par des vitres, vitres protégées par des flics, flics protégés par la crainte. Que de barricades pour si malheureuses sardines. Un peu plus loin, le bistrot, café crème et croissant chaud. L'homme titube et dans l'intérieur de sa tête un brouillard de mots, œufs durs, café crème, sardines à manger. Œufs durs, café crème, sardines à manger, œufs durs, café crème, café crime. Café crème, café crime, café crème, café crime, café crime, café crime arrosé sang. Un homme très estimé dans son quartier a été égorgé en plein jour. L'assassin, le vagabond, lui a volé 5 francs, soit un café arrosé rhum, 2 tartines de pain beurré, le reste pour le pourboire du garçon. Il est terrible, le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce petit bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Couvert de peau de panthère et noir comme du caviar, des cannibales rêveurs dansaient sur la grande place, et de brunes enfants rouleuses aux hanches belles défoulaient leur complexe à l'ombre des tonnelles. Dans le tunnel d'amour, vous vous êtes connus, il faisait un peu noir, vous vous êtes tout de suite plu. C'était un samedi soir et en pleine cohue, vous étiez tous deux seuls dans la foulée perdue. Sur les chevaux de Boadie, t'en souviens-tu, pendant que t'étais en bas, elle était au nu, vous vous lanciez des baisers de 4 sous, l'amour volait au-dessus de vous. Ils ont mangé des frites et de la barbe, ils ont bu de la bière et du sirop d'orge, ils ont goûté au pain d'épices et au nougat, ils ont bu du mousseux, c'est bon pour l'estomac. Au musée des horreurs, il lui a dit « Oh, toi je t'aime ». Et chez la femme à barbe, elle répondit « Mais moi-même ». Alors ils ont compris que c'était pour la vie. Ils ont fait le serment d'être tous deux unis. Tu lui as offert une bague, t'en souviens-tu, et un cochon avec vos prénoms dessus. Vous avez quitté la fête, forçant les voiles, vous êtes allés danser au bal des étoiles. Maintenant, ils sont mariés, ils sont très malheureux. Ils ont eu 16 enfants extrêmement disgracieux. Elle a pris 30 kilos, il a pris l'habitude. Ils ont beaucoup de soucis, beaucoup de servitude. Quand ils vont à la fête, c'est plus pour rigoler. Il y a tous les affreux moutards à surveiller. La petite qui a 14 ans et pas peur des canons. Dédé qui tient du père, question tempérament. Sur les chevaux de bois, y a des filles, des gars, y en a qui sont en haut, d'autres qui sont en bas. Comme il y a bien longtemps, ils se font des serments et ils auront beaucoup d'enfants. Maritime, la pêche à la baleine. À la pêche à la baleine, à la pêche à la baleine, disait le père d'une voix courroucée à son fils Prosper sous l'armoire allongée. À la pêche à la baleine, à la pêche à la baleine, tu ne veux pas aller, et pourquoi donc?
Mais pourquoi donc que j'irai pêcher une bête qui m'a rien fait, papa? Va la péper, va la pêcher toi-même puisque ça te plaît. J'aime mieux rester à la maison avec ma pauvre mère et le cousin Gaston. Alors, sur sa baleinière, le père tout seul s'en est allé sur la mer démontée. Et voilà le père sur la mer, voilà le fils à la maison, voilà la baleine en colère, et voilà le cousin Gaston qui renverse la soupière au bouillon. La mer est très mauvaise, mais la soupe était bonne, et voilà sur sa chaise Prosper qui se désole. À la pêche à la baleine, je ne suis pas allé, et pourquoi donc je n'ai pas été? Peut-être qu'on l'aurait attrapé, alors j'aurais pu en manger. Mais voilà la porte qui s'ouvre et ruisselant d'eau. Oh, le père apparaît hors d'haleine, tenant la baleine sur son dos. Il jette à l'animal sur la table une belle baleine aux yeux bleus. Une bête comme on en voit peu et d'une voix lamentable. Dépêchez-vous de me la dépecer, j'ai faim, j'ai soif, je veux manger. Et voilà Prosper qui se lève, regardant son père dans le blanc des yeux, dans le blanc des yeux bleus de son père bleu, comme ceux de la baleine aux yeux bleus. Et pourquoi donc que je dépecerai une pauvre bébête qui m'a rien fait, tant pis. J'abandonne ma part, il jette le couteau par terre, mais la baleine s'en empare. Et se précipitant sur le père, elle le transperce de père en part. Ah, a dit le cousin Gaston, ça me rappelle la chasse aux papillons. Et voilà, voilà Prosper qui prépare les faire part. La mère qui prend le deuil de son pauvre mari. Et la baleine, la larme à l'œil, contemplant ce foyer détruit. Soudain, elle s'équerit. Et pourquoi donc que j'ai tué ce pauvre imbécile? Maintenant les autres vont me pourchasser en motogodille, et puis ils vont exterminer toute ma petite famille. Alors, éclatant d'un rire inquiétant, elle se dirige vers la porte et dit à la veuve en passant: Madame, si quelqu'un vient me demander, soyez aimable et répondez. La baleine est sortie, asseyez-vous, attendez-la. Dans une quinzaine d'années, sans doute, elle reviendra. Je t'envoie 6 feuilles mortes de San Francisco, des poissons volants volés aval par réseau, une vague de ciel, un joli clair de terre, un morceau d'océan, une cuillère de désert. Je t'envoie 6 feuilles mortes de San Francisco, de dauphins, une baleine, des haleurs, des bateaux, une aurore boréale, un typhon, une poupée et des étoiles tombées sur le pont du bateau. Au long de la croisière, je ne pense qu'à toi, pas mis le nez à terre, tant j'ai le mal de toi.
je t'envoie 6 feuilles mortes de San Francisco, 3 soleils et 3 lunes volées à Mexico, un récif de corail, une petite sirène, comme on en voit danser à minuit sur la Seine. Je t'envoie 6 feuilles mortes de San Francisco, une poignée de neige du Kilimanjaro, une rose de Rio, une araignée du soir et 10 000 kilomètres de je t'aime en sautoir. J'en ai le mal, ma chère, de ta chair, chère en soie. J'en ai le mal de terre, j'en ai le mal de toi. Je t'envoie 6 feuilles mortes de San Francisco. Je t'envoie ces diamants qui rigolent sur l'eau. Je t'envoie de l'amour et caresses à la chaîne qui relie nos 2 cœurs du navire à la Seine. Carreaux tout bleus, il reste des heures sans dire un seul mot, assis près du poêle, au fond du bistrot. Ce gars-là, une roulotte galope dans sa tête, et quand elle voyage jamais ne s'arrête, des tas de paysages sortent de ses yeux. Mon pote le gitan, c'est un gars curieux. Mon pote le gitan, c'est pas un marrant, et dans notre bistrot, personne ne le comprend. Comme tous ces gars-là, il a sa guitare, une guitare crasseuse qui vous colle le noir. Quand il se met à jouer à la vieille roulotte galope dans sa tête, les joueurs de bolotte s'arrêtent et plus rien, on a mal en dedans. Mon pote le gitan, c'est pas un marrant. Mon pote le gitan un jour est parti et Dieu seul sait où il balade sa vie. Ce gars-là était un grand musicien, ça j'en étais sûr, moi je le sentais bien. Il m'a dit qu'on est venu chercher un grand musical, voulait l'engager. Mon pote le gitan, il a refusé un haussement d'épaule et il s'est taillé. J'ai eu l'impression de perdre un ami, et pourtant ce gars-là ne m'a jamais rien dit. Mais il m'a laissé un coin de sa roulotte, et dans ma petite tête, y a du rêve qui trotte. Sa drôle de musique en moi est restée. Quand je pense à lui, m'arrive de chanter toi, sacré gitan qui me donnait le cafard. Au fond, ta musique était pleine d'espoir.
Le grand arrêt m'a arrêté un jour devant un coutelier dans la rue des Enfants Trouvés, et je me le suis acheté pour le plaisir de le regarder. Je l'aimais, c'était mon ami, je ne sortais jamais sans lui. Souvent je le prenais en main, le sentir me faisait du bien, comme si c'était un bon copain. Le soir, je le faisais briller, je me mettais devant la glace, je le tournais de tous côtés, et des éclairs le parcouraient, puis sur le vide, je le piquais. Quand je marchais au long des rues, je le tenais contre ma cuisse. Je l'aimais, c'était mon complice. Et quand un passant me croisait, je souriais, je souriais. Sur le manche, il y avait un cœur, avec du rouge comme du sang, avec du rouge et puis une fleur. C'était joli sur le fond blanc. Avec lui, je n'avais plus peur. C'est pourquoi je suis allé danser, c'est pourquoi je l'ai invité, c'est pourquoi quand elle a refusé, quand son compagnon s'est levé, c'est pourquoi tout est arrivé. Le grand arrêt l'a pénétré, je l'ai senti en lui vibrer. Le gars avait l'air de songer, il a mis les mains sur son ventre comme pour s'empêcher de rigoler. Comme on fait oui dans les cauchemars, je me suis enfui dans la nuit, comme un assassin qui s'enfuit et qu'alentour de lui se glissent les grosses mains de la police. Et voilà ma vie arrêtée, parce que chez un coutelier, j'ai acheté un grand arrêt. Peut-être à cause de ma peur, peut-être à cause de la fleur. Un jour, tu verras, on se rencontrera quelque part, n'importe où, guidés par le hasard. Nous nous regarderons et nous nous sourirons, et la main dans la main, par les rues nous irons. Le temps passe si vite, le soir cachera bien nos cœurs, ces deux voleurs qui cachent leur bonheur. Puis nous arriverons sur une place grise où les pavés seront doux à nos âmes grises. Il y aura un bal très pauvre et très banal, sous un ciel plein de brume et de mélancolie. Un aveugle jouera de l'orgue de barbarie. Cette terre pour nous sera le plus beau, le plus joli pays. Je t'inviterai, ta taille je prendrai. Nous danserons tranquilles, loin des gens de la ville. Nous danserons l'amour, les yeux au fond des yeux, vers une fin du monde, vers une nuit profonde. Un jour, tu verras, on se rencontrera quelque part, n'importe où, guidé par le hasard.
nous nous regarderons et nous nous sourirons, et la main dans la main, par les rues nous irons. Nous, les Beatles de 40, les James Bond de 14, 18. Nous, les yéyés de l'armistice, nous, les Johnny de 70. Quand on voit tous ces genoux avec leur vent dans le dos qui nous poussent vers l'hospice, on se dit que c'était bien la peine d'aller leur regagner l'Alsace et la Lorraine. Quand on est jeune, on est chien, on croit qu'on n'a pas de faim et puis on passe la main. Valser les années, tourner, tourner sans cesse. On en a pas rend le prix, comme dit Bernard Dimet, quand on rend la monnaie. Nous les gabins dans le cirage, les Casanova au garage. Nous les vieilles vagues au frigo, nous les Tarzans du retour d'âge. On regarde les fillettes avec leurs jolies têtes chercheuses de carnet de chèques qui jouent du miroir à mal de leur derrière vénale pour se faire un capital. Malgré qu'on soit hors de course, on en a des ranques grandes comme le Sacré-Cœur. Valser les années, tourner, tourner sans cesse. On en a pas rend le prix, comme dit Bernard Dimet, quand on rend la monnaie. Nous les coquelicots fanés, nous les blés sans or, les vidés. Nous les fleurs bleues hors concours, les troubadours sur le retour. Nous les champions de la technique, les frissons de prise unique, grand prix du one-two-two. On jette un bouquet d'adieu vers elle qui met les voiles et fuit vers les étoiles. Une fleur pour la jeunesse, une pour le flacon, une autre pour l'ivresse. Valser les années, tourner, tourner sans cesse. On en apprend le prix comme dit Bernard Dimet quand on rend la monnaie. J'ai été influencé par deux maîtres. En premier, Jules César, et ensuite d'un garçon qui s'appelait Le Lézard, lui aussi. Vous voyez, c'était pas très loin, Jules César. Lui, c'était Le Lézard. C'était un garçon d'origine méditerranéenne qui m'a beaucoup impressionné à cause de son style de vie, de une espèce de morale, une rectitude extraordinaire, et surtout. Enfin, par exemple, pour vous donner une idée de ses journées, c'était un garçon courageux et il avait un allant extraordinaire. Après 40, il en a eu un peu moins d'ailleurs. L'émotion me gagne à chaque fois que je parle de lui. Il se levait tous les matins, chaque matin vers les 1h30, 2h moins le quart dans l'après-midi. Et il attaquait directement sa journée en levant l'œil gauche, parce que c'est un homme de gauche. Et c'est un principe chez lui. Et alors, après, il bondissait sur son pantalon, qui tremblait, son pantalon. Et parce qu'il n'avait rien fait, son pantalon, il tremblait. Enfin bref. Et il a, alors mon camarade, je vous parle de ça, c'est avant-guerre, il descendait tout de suite. Il y avait une petite maison de la culture qui s'appelait chez Tintin, qui était place Pigalle, où c'était la culture qui démarrait là très fortement à cette époque. Et alors là, il rencontrait des vieux intellectuels comme lui, beaucoup comme ça, qui faisaient le possible. Ils avaient le même style, les mêmes règles de vie que j'admirais tant. Et ils s'asseyaient, ils prenaient des apéritifs, et pastis, et hydromel, et puis ils jouaient des vieux jeux gaulois, la belote, la manille. Et puis ensuite, ils parlaient de toutes choses. Du dernier Tarzan ou de François Mauriac qui sortait au bal, etc. On jasait beaucoup à l'époque.
Et alors, et alors, et alors il les arrivait comme ça, il tuait le temps jusqu'à vers 6 heures. Alors vers les 6h30 arrivaient des créatures ravissantes, des Françaises formidables, vraiment, alors ils étaient magnifiques, poudrés, avec des cils d'1 kilomètre, des crocos à la main, enfin des sacs en croco, pas des crocos, parce que, enfin des sacs, des véritables crocos à la main. Et alors tout ce beau monde s'embrassait, ça se bécotait, et puis ils reprenaient des apéritifs, ils étaient galants, ils invitaient ces dames à en boire. Et puis après, les dames, d'ailleurs, elles payaient, j'ai remarqué, elles les payaient pour tout le monde. Et puis même après, elles leur donnaient de l'argent à tous, à chacun leur donnait tous, et elles en sortaient des bas, des seins, elles avaient des seins énormes, 2 en général par personne. Et c'était formidable. Et elle repartait travailler comme ça, toujours dans les quartiers chics, la Madeleine, les Champs-Élysées, c'est pas moi, c'était merveilleux. Et moi, je regardais ça, j'étais ébloui. Oh, je disais, ce que c'est beau la France. Oh, bah, si c'est comme ça, quand je serai grand, je vais m'en payer du bon temps. Oui, bah, après, ça a été fini. Hein. Enfin, mais je me souviens qu'en dehors de Jules César, mon lézard, il me disait toujours, écoute bien ce que je te dis, Marcel, il me disait. On prend ses manières à 15 ans, et puis on grandit sans qu'on les perde. Oh, un cibois, j'ai baroupillé. Je peux pas travailler, ça m'emmerde. Ah, mais j'en ficherai jamais une secousse, hein. Pas même dans la rousse, ni dans rien. Pendant que le soir, je fais ma frappe, ma sœur fait la retape. Et c'est bien, elle a plus de daron, elle a plus de daronne, elle a plus personne, elle a que moi. Alors au lieu de soutenir ses pères et mères, bah soutient son frère. Et puis quoi? Son maquet, c'est mon camarade. Il veut bien que je fade avec eux. Aussi je l'aime, mon beau-frère Nénès. Il est à la redresse pour nous deux. Hein. Et je m'occupe jamais du ménage, et je suis libre. Et je nage au dehors, et je vais sous les sapins au but, là. J'allonge mes flûtes, puis je m'endors. On prend ses manières à 15 ans, puis on grandit sans qu'on les perde. À 6 mois, je vais me baroupiller. Ah, je peux pas travailler. Oh, ça m'emmerde. Oh. C'est une chanson d'amour pour les jeunes filles d'Avignon. Elle avait plus ses 18 ans, était plus jeune depuis longtemps, mais faisait encore la place à Montparnasse. Elle était large comme un tonneau, ses yeux gros comme les yeux d'un veau, pleurait une espèce de lavasse à Montparnasse. En la voyant, on savait pas si c'était de la viande ou du gras qui ballottait à sa surface à Montparnasse. Elle avait quelques cheveux graisseux, perdus dans un filet crasseux, qu'avait vieilli sur sa tignasse à Montparnasse. Elle avait une robe de reps noire, le matin ça y servait de peignoir, le soir ça y servait de limace à Montparnasse. Ces gros nénés étaient pas beaux, on aurait dit de jambonneaux, suspendus au long de sa carcasse à Montparnasse. Elle travaillait sans aucun goût, des fois, elle faisait rien du tout, pendant que j'étais dans la mélasse à Montparnasse pour boire. Elle me trichait sur le gâteau, c'est pour ça que j'y gardais la peau et que j'y ai crevé la paillasse à Montparnasse. En sortant de l'école, nous avons rencontré un grand chemin de fer qui nous a emmenés tout
tout autour de la terre, dans un wagon doré, tout autour de la terre, nous avons rencontré la mer qui se promenait avec ses coquillages, ses îles parfumées, et puis ses beaux naufrages et ses saumons fumés. Tout autour de la mer, nous avons rencontré la lune et les étoiles sur un bateau à voile, partant pour le Japon. Et les trois mousquetaires des 5 doigts de la main, tournant la manivelle d'un petit sous-marin, plongeant au fond des mers pour chercher des oursins. Revenant sur la terre, nous avons rencontré sur la voie de chemin de fer une maison qui fuyait tout autour de la terre, fuyait tout autour de la mer, fuyait devant l'hiver qui voulait l'attraper. Mais nous, sur notre chemin de fer, on s'est mis à rouler derrière l'hiver, et on l'a écrasé. La maison s'est arrêtée et le printemps nous a salués. C'était lui, le garde-barrière, et il nous a bien remerciés. Et toutes les fleurs de toute la terre soudain se sont mises à pousser à tort et à travers sur la voie de chemin de fer qui ne voulait plus avancer de peur de les abîmer. Alors on est revenu à piller tout autour de la terre, à piller tout autour de la mer, tout autour du soleil, de la lune et des étoiles, à pied, à cheval, en voiture et en bateau à voile. Messieurs, qu'on nomme grand, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Messieurs, qu'on nomme grand, je ne veux pas la faire, je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher, il faut que je vous dise, les guerres sont des bêtises, le monde en a assez. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir des pères, j'ai vu partir des frères et pleurer des enfants. Les mères ont tant souffert et d'autres se gobergent et vivent à leur aise malgré la boue, le sang. Il y a des prisonniers, on a volé leur âme, on a volé leurs femmes et tout leur cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte au nez des années mortes, j'irai par les chemins. Je vagabonderai sur la terre et sur l'onde du vieux au nouveau monde, et je dirai aux gens, profitez de la vie, éloignez la misère, vous êtes tous des frères pauvres de tous les pays. S'il faut verser le sang, allez verser le vôtre, messieurs, les bons apôtres, messieurs, qu'on nomme grand. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes
et qu'ils pourront tirer, et qu'ils pourront tirer. Tous les samedis soirs, on allait comme ça dans un bal musette pour danser comme ça, dans un vieux quartier fréquenté comme ça par des danseurs de Java comme ça. Rue de la Peu, au temps joyeux, où les frappeux étaient chez eux. Rue de la Peu, en ce temps-là, à petits pas on dansait la Java. Les Jules portaient des casquettes sur leurs cheveux gominés, avec de belles rouflaquettes qui descendaient jusqu'au nez. Rue de la Peu, c'était charmant. Rue de la Peu, mais plus prudent. Rue de la Peu, pour les enfants, de les emmener ce soir-là au ciné, plutôt que d'aller se faire assassiner. Passez la monnaie, et ça tournait. Et plus ça tournait, plus ça coûtait. Qu'est-ce que ça coûtait? Non mais qu'est-ce que ça coûtait? Quelques tickets nous, les durs de dur, les truands, les papillons. Ben va donc, grenouille, va. Ceux qui ne sortaient pas de Polytechnique, pour la politesse s'appelle leur technique. Avec les gonzesses, c'était à coup de trick, qui discutaient politique comme ça. Rue de la Peu, on rencontrait une frappe qui revenait. Rue de la Peu, pour respirer un peu d'air frais de ce bon vieux quartier. Il laissait à la Guyane son bel ensemble rayé pour cueillir le cœur de ces dames comme une pomme au pommier. Rue de la Peu, c'était parfait. Rue de la Peu, oui mais. Rue de la Peu, par les poulets. Un soir de rafle, il se faisait cueillir. Pour la Guyane, il devait repartir et passer la monnaie, et ça tournait. Pendant que ça tournait, on l'emmenait. Et ça lui coûtait quelques années. Mais il ne faisait presque jamais. Rue de la Peu, quand il revenait. Rue de la Peu, il recommençait. Catholique par ma mère, musulman par mon père, un peu juif par mon fils, bouddhiste par principe, alcoolique par mon oncle, névrosé par grand-père, sans classe par vieillon, dépravé par grand-mère. Un royaliste par ma mère, fataliste par mon frère, communiste par mon père, marxiste par mimétisme, hépatique par la guerre, ruiné par les serames, vieilli par la bonne chair, abruti par ces dames. Athée, oh grâce à Dieu, athée, oh grâce à Dieu, athée, oh grâce à Dieu, athée, oh grâce à Dieu. Fripon comme un matou, vertueux comme un principe, coureur comme un toutou, foutu comme l'as de pique, sensuel comme un caniche, modeste comme personne, dépravé comme un homme, caveau comme un ministre. Un double comme un notaire, jouisseur comme un avare, dur comme un militaire, tendre comme un buvard, ivrogne comme une basse, coureur comme un baryton, con comme un ténor et veau, comme le veau d'or. Athée, oh grâce à Dieu, athée, oh grâce à Dieu, athée, oh grâce à Dieu, athée, oh grâce à Dieu.
cocu par ma moitié, brimé par ma concierge, haï par les voisins, détesté par les chiens, raté pour les affaires, ruiné par bonté d'âme, malheureux comme un âne, gâteux comme un fils père. Catholique par ma mère, musulman par mon père, un peu juif par mon fils, bouddhiste par principe, royaliste par ma mère, communiste par mon père, raté par mes aïeux athées. Oh, grâce à Dieu, athée. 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 Oh, grâce à Dieu. Madame Guyot, et qui écrit des chansons d'amour et des tas de chansons. Et alors j'ai fait une chanson pour elle, pour la courtiser, pour les poubelles, pour tout. Et puis voilà. Dire qu'il y a des gens qui ont tant et tant d'argent. Oui, je suis obligé de le dire parce que je l'ai écrit il y a quelques jours, alors c'est pour ça. Dire qu'il y a des gens qui ont tant et tant d'argent, que ça leur cause des ennuis et que ça leur brise la vie. Dire qu'il y a des gens qui ont tant et tant d'amour, qui se dégoûtent du plumard jusqu'à la fin des jours. Dire qu'il y a des gens qui, de façon à droite, portent leur cœur à gauche, mais le portefeuille à droite. Dire qu'il y a des gens qui ont tant et tant raison, que si vous n'êtes pas d'accord, ils vous foutent en prison. Mais comme dit ma concierge, qui écrit des chansons, c'est de la faute à personne si les gens sont trop. Dire que, non c'est pas ça, dire qu'il y a des gens qui font faire l'une terre et que c'est si difficile d'aller jusqu'à Nanterre. Dire qu'il y a des engagés qui feraient battre les mers mais qui se font dégager dès qu'on déclare la guerre. Dire qu'il y a des altruistes qui pour faire votre bonheur vous envoient au casse-pipe fleurir les champs d'honneur. Dire qu'il y a des gens qui veulent tout réformer et qui ne peuvent supporter même leurs voisins de palier. Mais comme dit ma concierge, qui écrit des chansons, c'est de la faute à personne si les gens sont trop. Dire que pour être acteur, fallait porter le costume. Maintenant pour faire son beurre, il faut même plus une plume. Dire qu'il y a des filles de vrais appels au viol, qu'on le derrière étonné dès qu'une main batifole. Dire qu'il y a des gens qui veulent tout gouverner avec des yaka et des moi si j'étais. Dire qu'il y a des uns qui écrivent des chansons sur la misère des autres et font beaucoup de pognon. Mais comme dit ma concierge, qui écrit des chansons, c'est de la faute à personne si les gens sont trop. Bon. Voici un souvenir de la commune de Paris, le temps des cerises. Quand nous en serons au temps des cerises et doux rossignols et merles moqueurs seront tous en fête. Les belles auront la folie en tête et les amoureux du soleil au cœur. Quand nous en serons au temps des cerises, sifflera bien mieux le merle moqueur. Mais il est bien court le temps des cerises,
quand l'on s'en va de cueillir en rêvant des pendants d'oreilles, cerises d'amour aux robes pareilles, pendant sous la feuille en gouttes de sang. Mais il est bien court le temps des cerises, pendant de corail qu'on cueille en rêvant. Quand vous en serez au temps des cerises, si vous avez peur des chagrins d'amour, évitez les belles. Moi qui ne crains pas les peines cruelles, je ne vivrai pas sans souffrir un jour. Quand vous en serez au temps des cerises, vous aurez aussi des chagrins d'amour. J'aimerai toujours le temps des cerises. C'est de ce temps-là que je garde au cœur une plaie ouverte. Et dame fortune, en m'étant offerte, ne pourra jamais calmer ma douleur. J'aimerai toujours le temps des cerises et le souvenir que je garde au cœur. Une chanson pour les enfants. Oui, mais vous êtes une grande jeune fille. Oui. Pour les enfants, et ben voilà. Dans un ruisseau menu, il y avait un carabinier qui était venu pour se baigner et qui était tout nu. Sur le bord, un tendron jouait les belles lavandières. Il avait au fil de l'eau claire sa chemise de coton. À la lavandière, hélas, n'avait en tout qu'une chemise, la robe séchant sous la brise. Mais restez avec moi, on va faire des crêpes. Elle n'avait que ses bas, à lui était plein d'ardeur. Il revenait de Palestine et elle était assez encline à donner sa candeur. Ils étaient donc tous deux tout nus, tous deux pleins de désirs fous. On pouvait donc s'attendre à tout. Hélas, ils ne se sont pas vus. Parce que hier, comme c'était les vacances, j'ai commencé à faire de la culture physique et je ne peux plus bouger. Alors c'est difficile.
C'est une chanson qui est spécialement adressée aux demoiselles, aux jeunes filles. Voilà. Mignonne, si tu t'imagines. Si tu t'imagines, fillette, fillette, si tu t'imagines que ça va, que ça va, que ça va durer toujours la saison des à la saison saison des amours, ce que tu te gourres, fillette, fillette, ce que tu te gourres. Si tu crois petite, si tu crois haha, que ton tas de roses, ta taille de guêpe, tes mignons biceps, tes ongles d'émail, ta cuisse de nymphe et ton pied léger, si tu crois petite que ça va, que ça va durer toujours, ce que tu te gourres. Fillette, fillette, ce que tu te gourres, les beaux jours s'en vont, les beaux jours de fête, soleils et planètes tournent tous en rond, mais toi, ma petite, tu marches tout droit vers ce que tu vois pas. Très sournois s'approche, la ride véloce, la pesante graisse, le menton triplé de muscles avachis. Allons, cueille les roses, roses de la vie, les roses de la vie, et que leurs pétales soient à la méritale de tous les bonheurs, de tous les bonheurs. Allons, cueille, si tu ne fais pas ce que tu te gourres, fillette, fillette, ce que tu te gourres.